ee so, uh, kita tengok ee uh, ada 3 group yang dah ready so i think we share lah yang dah ready tu which is group 6 9 and 10 eh okey let, let's go on group 6 first Okay, we go to group six. Eh? Zarif, can you see clear uh, the display? Yes, clear. Okay. So, group lain anda ready, please uh, letak dalam chat box. Eh? Okay, group six. You are safety manager of a ferry operator to Labuan. Please list down two SPIs and SPTs and the safety program in place and further recommendation. See example in previous page. Okay, the series number, okay, 120-21 to 30-21, but if you want to put the the quarter also good lah. Okay, ferry, uh, the safety issues, ferry related accident incident, very good. Two cases per year, very good. To reduce to one eh. Uh, kalau boleh masukkan perkataan tu lah, before one To reduce to one case by 2022. Okay, correct. So dia punya safety program in place, mandatory requirement inspection Okay Conduct staff training, betul Safety briefing, okay Further recommendation, review Past accident and conduct analysis, okay betul Review and update, ferry very good Okay the second uh, Number is 2020, 2021 Safety issues, engine failure That is engine coupling, gearbox, shaft, generator. Ah, wah, ni memang pakar betul ni. Pakar ferry ni. Uh, safety indicator, three times a year. Okay. Reduce time by tentu. Betul. Competency training for personnel. Betul. Conduct daily inspection for ferry. Betul. Schedule preventive maintenance quarterly. Acquisition of spare parts. Okay, very good. So, this group has done it uh, very good. Tanya lah. Okay, very nice. So let's go to the next group, group nine. Okay, group nine by Aspa. Okay, the assignment is you are the safety manager of a helicopter service provider. Please list down two SPIs and SPTs. Okay, 2021, okay. Look juga kalau you put the quarter number, Helicopter towing bar mishandle, okay. Two times a year, reduce to one time a year. Ah, uh, sorry, one time, okay. Ah, uh, it's good kalau you letak reduce to one time a year in 2022. Perkataan a year tu lah atau slash year tu. Eh? Two times a year, reduce to one time a year in 2022. Okay, a daily safety briefing by operative advisor, betul, to ensure crew attend training, okay, very good. Okay, next one, fume effect at the heli deck, okay, two times a year, reduced to one time, road guide review prior flight, betul, ensure plume study, report is available and fully, very good. Okay, very good job. Okay, next group, yang dah siap ialah our own group lah, CAM. Cuba tengok staff-staff saya ni faham ke tidak Okey Ah jangan panik bukan ni dia punya kosong aja kan Okey You are the safety manager of a ferry operator Tulangkawi please list down to SPI SPTs. Okey So the first safety issues okey Uh, ferry related incident, man overboard. Okay, understand. Three times per year. Okay, reduce to two times per year by 2023 betul. Uh, safety program in place, place life jacket and life life buoy. Okay, uh, boleh juga. Okay, further recommendation, install safety net around ferry. Okay. Second one, ferry related accident, fire related, two times a year, reduce to one times per year by 2023. Fire Execution Training for Ferry Crew. Very good. Install Smoke Detector. Okay. Uh, okay lah. Even though I'm not very expert tu, so I consider okay lah. Install Smoke Detector. Surely dekat ferry dia Smoke Detector kan. Okay. Very good job. Group 10. So uh, kalau ada siapa-siapa lagi you can alert us. If not, kita akan uh, pergi continue our ni lah. So, hold on. Let me check chat, chat box. Okay, group 4 done, group 3 done. Hold on eh. Okay, group 3 and 4. Okay, let us go group 3 first. Thank you. Let me share, hold on. Okay, group 3 eh. okay from central region and melaka okay the assignment is you are safety manager of produa car manufacturing factory please list down two expiry SPTs. okay very good you put straight q1 very clear uh, workers injury during operating machineries okay three times per year to reduce to one time per year by 2022 okay toolbox briefing before work commencement okay to conduct mini safety campaign very good next one workers infected <laughs> by covid-19 during operation hours okay one infected staff per 1000 staff this one very new very good zero infected staff okay uh, saya mungkin lupa nak cakap I forgot to tell just now kita punya spt or spi cannot be zero eh so kalau dia dah satu dia mesti to maintain one infected staff. Bukan kita nak satu. Tapi satu tu is the minimum. One is the minimum. Dia tak boleh kosong point satu, dia tak boleh kosong. So, kalau you dah sampai satu, uh, hold on. Okay, per 1,000 staff. Okay. Kalau you want per 1,000 staff, it cannot be zero. It can be 0.3 ke, 0.5 ke, 0.2 pasal di index. Eh? Okay, I repeat again. Kalau dia number, numeric, so it cannot be zero. Tapi for this case, dia punya measurement is index eh, per 1,000 staff. So it can be reduced to 0.5. Tapi tak boleh zero. Eh. Ha, to remember. Kalau index tak boleh zero. Kalau numeric pun tak boleh zero. Tapi index, it can be less than one. Dia boleh jadi 0.5 staff per 1,000 staff. Sebab so, dia pakai index, dia pakai rate. Eh. Remember, just now punya ni. Okey, dia punya safety program, swab test, very good. SOP 3C 3W betul. Provide PPE. Okey, very good. All all start to register and take vaccination. Very good. Okey. so this one uh, kena correct lah. Yeah, the rest is very good. Okey. So we go to group 4. Okay, group four, kerti Anjo baru. Okay, uh, serious number ni is good kalau kita tak quarter one, quarter two atau A atau B. Fire incident during welding process. Okay, very good. Three case per year. Okay, okay. Kat sini you kena letak perkataan to reduce to eh. It's good kalau you letak to reduce to two cases per year by 2022 or 2023, okay. Don't forget to put to reduce to. Okay, safety program, workplace inspection or worker board on monthly basis, betul. Daily toolbox board meeting, okay. To relocate flammable material from welding area, okay. To conduct pre-inspection prior to start work, okay. Second one, worker sleep and fall, very good. 5 cases per year. 3 cases per year again kita kena letak to reduce to 3 cases per year by 2022 eh okay ensure floors clean and dry before and after work okay safety protocol in place for when a spill happens okay to put warning sign cone near spill area very good okay so i think uh, i presented except there's a chat hold on i try to stop share kalau ada lagi yang dah siap Okay, group 1 dengan group 1 dah siap eh. Hold on, group 4, group 3, group 1, group 2. Group 1 dengan 2. Okay, let's go to group 1 and 2. Group 1, group 2. Okay. Let's go to group 1 and group 2. Okay, group one. Okay. You are sitting in your factory manufacturing cooking oil. Okay, the 411, one, a 2021, betul. Food safety. Um, okay. Uh, ideally, you should explain the safety issue. Eh? What are the issue? Food safety ni masih generic lagi lah. So, maybe, maybe you can cakap uh food food apa ni contaminated ke dan sebagainya okey when you do SPI SPT mesti dia ada cakap something what what's is the issue lah what is the problem what's the one that we want to achieve okey kalau food safety ni mungkin kita akan macam wondering uh, what what do you mean by two, two cases per year tapi kalau macam for example you cakap food safe food food contamination uh, atau food safety issue ke atau lah. so uh, yang ni boleh diperbaikilah sikit. Okay, two case per year, reduce to one case per year by 23. Betul. Quality control of product as per SOP, comply with Malaysia Palm Oil Board Regulation. Betul. To apply Malaysia Halal. Betul. To apply good Malaysia practice. So that's why again, all the safety program, dia akan relate kepada safety issue kan. So that's why kita kena specific macam tadi saya cakap during presentation. We have to be specific dalam kita punya safety issue kat sini. SPSPT. Okay second one is uh, electrical safety So electricity safety, so this one pun kalau boleh kita spesifikkan. For example, mungkin kita kata electricity breakdown eh? Ataupun uh, Electricity cut off ke, electricity trip ke Something yang kita boleh measured lah eh? uh, Two times per year, so kita nak tahu apa benda yang issue yang two times per year ni Reduce to one time a year by 20 betul Comply with Suruhanjaya Tenaga, Delete Special Express SOP To conduct safety campaign, to conduct... Okay, very good So this one kena improve eh? Lain kali, okay So next kita pergi pada group 2 Sekejap, saya cuba ni, okay Group 2 Okay Okay Group 2 assignment dia factory manufacturing cooking oil. Okay, series number betul. Incident related to cooking oil spillage. Very good. Three times a year. Okay, to reduce. To reduce two lah eh. kalau tambah perkataan two lah. To reduce two, two times per year by 2023. To ensure the storage area covered with proper containment. Okay. To conduct risk assessment regularly, okay, establish SOP local procedure to conduct frequent toolbox briefing, very good Second one, incident related during machinery maintenance, okay, five times a year To reduce two, tambah ketentu, three times per year by 2023 Provide competence person during maintenance schedule, okay, use proper PPE and safety briefing, okay To establish proper maintenance, very good Okey uh, kalau tak ada apa-apa dekat saya punya chat box group 5 eh okey group 5 group 1 3 2 group 5 okey okey kita share balik group 5 Okay, group five. Okay, group five, uh, ferry operator to Labuan, you set manager for Okay, series number, very good. Ferry related incident, ferry sink, very good. One time a year, okay. Maintain one time a year by 2023, okay, betul. Okay, cuma S ni buang lah, sedap sikit. Maintain one time a year Biasanya itu very good. Okay, periodically ferry inspection and maintenance very good. Operating condition checklist okay. Always liaise with mess okay. Regular safety promotion to all workers okay. Conduct a safety awareness program okay. Kita zoom sikit, bagi okay, nampak. Okay. So technical failure on navigation equipment okay. Three times a year, reduce to two times a year okay. Daily check on navigation equipment, very good. Strictly follow maintenance schedule, computer training navigation, okay. Record to be kept for any incident, very good. Postmortem, very good job. Okay. So, I think we have covered almost all. I think kalau tak ada lagi, kita akan uh, continue to kita punya ni. Yeah. ya. Kita next slide. Okay, I see no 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 ada else. Share the screen. Thank you very much. Very good job. So Alhamdulillah, everybody really understand how to do SPI-SPT. Don't worry, after this kita sambung lagi sikit. A little bit advance on SPI-SPT. Okay? Sekarang kita nampak very easy kan, tapi ada lagi lebih-lebih sikit. And then, at the end of this session, I will show you one complete example, two lah, two. Two complete example from selected two airports. Kita akan go through words by words, sentence by sentence tu supaya kita dapat very clear idea. Okay. Before I forget, ada request untuk saya mix my speech English dengan bahasa Malaysia. So, okay. I will try to mix both lah. Saya akan cuba mix bahasa Malaysia dengan bahasa Inggeris eh, after this. So, for those yang uh, tak faham uh, bahasa Malaysia, uh, boleh chat dengan kita. Kita akan translatekan pada bahasa Inggeris. <laughs> okay. Ada staff saya, dia tak, tak pandai bahasa Malaysia. So, saya kena translate bahasa Inggeris lah. Okay. Next, uh, kita akan pergi pada next slide. Kita sambung tadi, slide tadi. Okay. Let me share. Zarif, kalau you dapat, you beritahu saya. Okay, clear. Okay, thank you. Okay. Sebelum ni, before this, kita dah tengok uh, Basic-basic SPI lah. Alhamdulillah everybody understand. Semua orang faham. So kita dah berjaya buat successfully. Uh, that one very lega lah. Uh, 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 except for some minor-minor touch-ups lah eh. Ada sedikit touch-up tu okey lah. But I hope after I've already done the touch-up just now, after this, kalau kita punya boss kita minta kita review kita punya SPI, SPT, everybody dah tahu what to correct, what to review. So hopefully bila we come to audit you kuranglah masalah-masalah tu ha, nanti saya akan cakap you remember tak during training tu I already said this one kena macam ni macam ni kan Ah, ha. jadi I hope you can reduce lah kalau dulu ada jumpa 10 dalam satu air loss tu after this hopefully cuma 2-3 je so my uh, my my work over there is very easy lah senang eh ha. so now kita pergi venture into a little bit deeper sikit Uh, something yang I think uh, most of us still new dalam SPI-SPT ni. Tapi kita just for our info lah pasal mungkin a little bit technical sikit. So, when come to indicator actually, inside dot IQ ada cakap ada sikit lah. Ada dua jenis, eh? ada dua jenis uh, SPI uh, ni dah. Jenis SPI ni. The two most common categories used by service provider to classify their SPIs are lagging and leading. So dua jenis eh SPI lagging dengan leading SPI. What are they? Okay, lagging SPI ni measure events that already occurred. Dia measure benda yang dah berlaku. Okay. They are also referred to as outcome based SPI. Uh, outcome based SPI. Normally but not always, biasanya the negative outcome berlaku accident lah, oil spillage lah, FOD on runway itu semua negatif kan? So itulah dia lagging SPI. Faham eh? So ulang balik, lagging SPI is actually something yang dah berlaku. Eh? Accident dah berlaku. They also referred to as outcome based SPI. Dia berdasarkan outcome. And then, dia normally but not always adalah berdasarkan negatif. Accident, FOD, bird strike, kan semua negatif kan? Wildlife, strike. Uh, jadi itulah semua lagging SPI. So, I think sebanyak yang kita dah buat so far ni adalah lagging SPI. Okay. But we have another one which is called leading SPI. Apa dia leading SPI? Measure process and inputs being implemented to improve or maintain safety. Uh, jadi dia measure process. Eh? Dia ukur proses tu and inputs being implemented to improve or maintain safety. These are also known as activity of process SPI. So dia belum ada berlaku lagi dia activity dia. Pilot telah dilesenkan. Berapa banyak driver yang sudah dapat permit. Berapa banyak vehicle yang sudah dapat permit. Berapa ramai staff kita yang sudah pergi training. So itu dipanggil leading SPI. Eh faham? Eh? So I hope everybody 100 plus participant ni faham sekarang ni. Very clear eh. Lagi SPI something yang dah berlaku yang kita selalu buat tu, yang negatif-negatif tu, leading SPI ni benda yang activity of process SPI. Benda-benda yang macam pelesenan juruterbang, pelesenan permit kenderaan, uh, pelesenan ATC, pelesenan airdrome inspector dan sebagainya. Okay, how many you have already licensed your ATC? How many you have already licensed? How many have already attended uh, apa tu, RT Phraseology training kan? How many already attended AIP NOTEM course dan sebagainya. So tu beza dia. Eh? Okay, lagi SPI ni example dia. Number of runway excursion per 1,000 landing. Something already happen dan something yang normally negative. Eh? Semua orang tak nak runway excursion. And number of unstabilized or non-compliance approaches per 1,000 landing. Ha, yang ni yang jenis index. Eh? remember, SPI boleh dalam index atau dalam numeric. Okay, leading SPI for, for example, Percentage of who have received training in stable approach procedures. Berapa ramai uh, ATC yang dah uh, competent sebagai ATC. Area ke radar ke aerodrome ke kan. And then berapa ramai runway inspector, uh, airport operator punya staff yang sudah aware tentang uh, GRF kan. Uh, that kind of thing. Berapa ramai aerodrome staff yang sudah tahu mengisi snow temp format for GRF. Uh, that kind of thing. Berapa ramai staff yang sudah attend NX14 dengan SMS training? Ha, so dipanggil leading SPI. So everybody understand eh? Ha, so tulis dalam you punya kertas tu. Ha, nota kita memang saja bagi di petang eh. Petang lepas habis kelas baru supaya you boleh tulis dekat kertas kosong. Ha, petang ni ni available dekat Google Drive. Okay next. Okay this more advanced lah dalam dia punya ni. For a more accurate and useful indication of safety program, lagging SPIs should be combined with leading SPI. Jadinya, yang paling baik, yang paling tepat ialah kita kena combine leading SPI ni dengan lagging SPI. Ah, This figure shows the concept of leading and lagging indicators that provide a more comprehensive and realistic picture of the organisational performance. Jadi kat sini dia tunjukkan sampel lah. You can see kat sini kan. This is leading indicator. Dia baru input. Contohnya apa? bird scanning activities, crops control, grass mowing, location and then bila dia dah proses, dia punya output ialah lagi indicator dia ialah bird strikes, bird ingestion etc. So dia punya precursor event dia, bird sighting, aircraft, bird adaptation dan sebagainya. So this is something yang a little bit advanced daripada apa yang kita dah buat exercise tadi. But don't worry, please take your time to understand this, to churn this. Okay, but because this is quite advanced sikit lah. Tapi as, as long as you know, the difference between lagging and leading pun dah bagus. Uh, at least eh, tuan-tuan dan perempuan semua tahu apa beza antara leading dan lagging tu pun bagus. Uh, lagging tu something yang dah berlaku dan dia biasanya negatif. Leading ni something yang performance measuring. Okey, itu uh, kena tahu lah. Kena catat kat kertas tu. Okay. Okay, yang yeah, this one pula kat sini kita nampak lah under normal condition tu the leading indicators dia adalah this one lah, percentage of pilots who have received training there's nothing happen lah like yet dan maksudnya benda bukan yang dah berlaku ataupun something yang negatif so inilah dia normal condition but there's a when come deviation dia dah masuk kategori lagging eh? ya deviation ni dia dah masuk kategori lagging so dia boleh terbahagi dua precursor event atau dah something happen So yang pergeza ni for example number astablas sekian and then kalau ada bila accident ni number of accident. So at least now uh, you know that kalau normal condition tu dia masih leading indicators lagi. Eh so pilot averaging. Manakala bila dia dah masuk deviation ni contohnya ialah unstable approach. Belum berlaku lagi apa-apa accident. Dan yang ketiga yang paling teruk bila dah berlaku accident-accident so these are the indicator. Okay. I hope everybody now understand eh what's the difference between leading and lagging. So you need don't need to memorize tak perlu hafal you just report to this note at least anybody uh, after this kalau ada orang tanya eh hey, let us kita improve sikit lah kita pergi ke leading indicator boleh it's up to you. Uh, tapi make sure bila nak buat tu you kena faham lah konsep different between leading dengan lagging you kena faham. Okay? Uh, so you boleh improve. Uh, but at this point of time as long as you know the difference is okay. Okay? Okey. Kat sini tujuannya cuma saya nak kata smart tu apa je. okay? If the combination of safety objective, aspire, SPTs working together as smart, it allows the organisation to more effectively demonstrate the safety performance. Maknanya dikatakan kat sini, if you combine eh kalau you combine SPI SPT together sebagai smart, maka dia akan membenarkan your organisation ni untuk lebih efektif lah, eh untuk menunjukkan safety performance. So smart tu apa? Inilah dia. S, Specific, M, Measurable, A, Achievable, Realistic, Timely. Specific, macam saya kata tadi, kita kena specific dalam indikator kita. Measurable, something yang boleh di-measure. Ha? Achievable, something yang boleh dicapai. Ha, jangan uh, bulan dan bintang kan. Kalau airport kita banyak burung, janganlah kata satu per year kan. Ha, memang upas lah. Realistic, benda tu kena realistic dan Timely, benda tu kena timely. Okay? So inilah kalau orang tanya smart tu, kita kena uh, beritahu this is the smart. Eh? Jadi kita yang SPSPT ni sepatutnya dia kena ada smart. Supaya dia lakukan lebih more effectively demonstrate. Eh? Boleh ditunjukkan dengan lebih efektif lah. Okay. So this is the one. Eh? Kalau you nak tengok, ni agak teknikal sikit. So you can see dalam figure ni, The smart objective is 50% reduction in runway excursion rate by 2022 lah kalau you tengok satu ni dia punya target dia sebenarnya 50% reduction tapi dia tak buat tegak tau ha, dia buat dalam bentuk curve eh so the SPI selected is the number of runway excursion eh number of runway excursion per million movement per year ni dia punya SPI dia and the smart the safety targets related to this objective represent milestone for reaching the smart objective to a 12 reduction. So instead of dia go straight, kan? Dia cuma berkurang 12% setiap tahun. That's why you nampak curve macam ini. Okay? Ah, uh, issue year until 2022. That's why from 2018 ni kurang ni 12%, 2019, 2020 kurang 12%, ni, ni kurang 12%, kurang 12%. Okay? So you can see uh, SPT 1A yang kat sini ni eh, is less than 78 runway, 78 runway excursion per million movement in 2019. Nampak tak? 78. Eh? Ha, uh, tu dia. Bila dia reduce 20%. Sama lah juga this one. 1B ni, dia less than 64. Sebab dia tak tegak kan, dia reduce 20%. And then 1C ni, is less than 55 question. So these are example SPT with smart safety objective. Uh, apa smart tadi? Cuba kita tengok. Specific, measurable, achievable, realistic, timely. So that is smart eh. Uh, so understand tak? okey so ini satu cara yang kita tahulah okey thank you very much so i hope everybody understand spi spt so kalau you ada apa-apa tak faham you just throw in the chat so before kita end this session ni i think it's good for me to share real life punya spi spt eh yeah. uh, supaya everybody ada got some idea lah after this i hope when you go back to your Uh, to your office, to your airport, you are familiar, especially when you are being asked. Apalagi kalau awak di tuan-tuan ditugaskan untuk review. Manager kata, okay, the uh, ODO semua I want you to review. Saya nak awak review kita punya SPSPT pasal next week. Uh, team CEM dari rum nak datang audit. Alamak, apa nak di review? Uh, so, fully after this, I will show you the example so that you know what to review. Eh. Uh, so. I will take example of two airports. As much as possible, I try to hide dia punya nama tu tapi kalau ternampak nama airport tu, maafkanlah eh. Okay. Sebab everybody want to learn. Okay, let us go to the example. Okay. Hold on eh. Okay. Now I try to share. Zarif please confirm you nampak satu file Microsoft Word. Ah uh, sekejap. Hold on. I I think I thought, oh I need to stop share first. Okay and then I share back again. Okay. Zarif can you see it by now? You nampak Zarif? Yana, boleh nampak tak Yana? Tak oh, boleh nampak. Boleh Okay, thank you. Okay, this is one example I extract daripada satu airport lah. I think kalau saya tak letak nama pun, some of you dah boleh agak lah from which airport kan. Uh, I will go through one by one all those LSP. So that after this, kalau your manager uh, nampak this LSP, ah, uh, sorry nampak lah, ask you to review LSP, maka you tahulah pernah buat. Okay. So the first example just now actually I extract daripada this one. Yang example pertama tadi saya ambil daripada sini sebenarnya. Nampak tak saya tambah, bukan saya tambah lah. Airport ni sebenarnya ada satu lagi existing column. Okay. Kalau you nak ambil gambar, you ambil gambar sekarang lah dekat screen komputer you tu. Ha. Kalau nak ambil gambar lah sebab yang this one I will not give to you lah. Saya kena jaga dia, proprietary dia. Okay. So inilah contohnya yang pertama tadi, aircraft related ground incident accident. This one almost all airport using the same methodology lah. I think this one ACI pun guna ya yeah? Airport Council International. So all of you guna. Okay, three times a year, acceptable. You can do it three times per aircraft thousand moment atau you just put numeric value, acceptable. Reduce to two times a year by 2022. So yang ini yang paling baik sekali lah. Reduce ada perkataan two, two, two times a year. Jangan lupa perkataan two times a year by 2022. Okey, pasal benda ni dibuat pada tahun 2020. Remember. Ha, ini yang bagus ni pasal ada review date and then this is series number dia 4 2020. Okey. So kat sini clear. So sini you can put satu atau you can put series number lah. It's up to you. But some airport dia guna series number tu which is very good for your registration lah. Kan? Yeah? Okay, it's up to you. That's this one. Okay. Sekarang ni achieve ni adalah satu kolom yang kita tak tunjuk tadi. But advice, saya nasihatkan you masukkan lah dalam you punya SPI, SPT tu. Jalan LSP tu. Yeah. All this achieve. Okay, here. Maknanya kalau kat sini you tengok, this airport. Uh, contohnya dia start daripada SMS daripada tahun 2017. So daripada 2017, dia ada satu incident. Contoh, yeah. this one just contoh. And then 2018, dia ada zero. 2019, dia ada satu. 2020, dia ada kosong. So this one is the real life punya time. So 2020 ni achievement dia adalah daripada uh, until nak November 2020 lah. Okay, faham eh? So this one very important pasal kita nak tengok whether this one burst ke tidak benda ni. Okay. We want to know whether it burst or not this one. Okay, like the example that we uh, semua buat just now. So, ni safety program in place dia. Daily schedule runway and taxiway inspection by duty officer SPSOP. So when I go for audit, I will check this one ni. Related tak kepada benda safety issue yang kita nak tackle ni? Ha, kalau related, okay. All collected unused material and found my FOD to be disposed in covered waste bin. Related tak dengan aircraft incident ni? Mungkin related dari segi FOD tu. Ha, mungkin CPCP. -CP. Ha, saya akan tengok lah. Aside driving permit briefing for new renewal. Okay, related in term of runway incursion. Okay, yang ini mungkin related recording of oh, FOD on runway lah. Betul lah. FOD on runway, FOD on taxway, FOD on front. Betul. Sebab dia tak ayah. Ya. So yang ni pun betul eh. Special runway inspection as per request by ATC. Betul. Compulsory safety inspection after any work done. Very good. So, semua ni saya okey lah. Semua madai lah. Some airport dia letak satu atau dua je. Tak madai lah takkan you nak make sure nak kurangkan aircraft related ground accident from 3 to 2 ni you buat satu dua measures je that's why sometimes i comment make it banyak so balik ni please make sure you punya safety program semua relevant nombor satu relevant nombor sufficient and then kalau i have got time macam saya cakap tadi i will grow lah you kata daily schedule so i will look lah can you show me your daily schedule runway correlated fod ni Uh, can you show me your dustbin? Uh, tutup ke betul? Asset driving permit. Can you brief me on your asset driving permit procedures? List down all the ADP kan? And then special runway inspection as per request by ATC. Uh, yang ini saya anggap betul lah. Composite safety after. Okay, can you show me example? Can you tell me what are you doing after every time ada hujan dan sebagainya kan? Okay. Okay, further recommendation. Very good initiative to conduct safety investigation sebenarnya benda ni memang sepatutnya dah ada tapi mungkin sub-airport ha, lepas training baru berazam ha, so you tambahlah dekat selatak ni tapi takkanlah benda ni tahun 2020 ada 2021 pun masih dekat sini tak boleh lah so kalau 2020 ada dekat sini 2021 benda ni dah kena push up here eh faham eh okey to implement recommendation of safety investigation ha, ada safety investigation recommendation, recommendation jangan tak buat Ha, kena buat that's why kalau saya audit you punya safety investigation report nombor satu you kena ada esok saya akan cover nombor satu you akan ada safety recommendation lepas tu nombor dua kalau you ada safety recommendation you dah buat ke tidak ha, itu masalah dia kadang-kadang dia cakap oh airline will ensure their staff well trained uh, dalam membawa kenderaan for example tapi apa you punya role you dah sampai ke, ke airline ni you assume je airline tu buat tapi you tak buat kan yang itu kena make sure lah tu. So please make sure eh. Tapi okey lah juga ada safety recommendation. Dulu awal-awal saya selalu audit you punya safety investigation. Uh, safety recommendation pun tak ada. Ha, yang itu memang fail lah. <laughs> safety investigation report yang tak ada safety recommendation fail. Eh? itu ha, saya cakap. Safety assessment yang tak ada high rec, fail. Ha, itu wajib. Wajib ada. Ha, jadi make sure balik ni. Kalau you buat safety investigation, mesti ada safety recommendation. Dan bila sentiment somebody must ensure sentiment recommendation tu being tackled, being being settled lah. Okay, faham eh? Okay, kita tengok second pula example. Okay, reported FOD on runway taxiway. Very good SPI, very clear, countable, boleh dikira, measurable, realistic. Eh? Ha, uh, kat sini dia kata ada farm by drone operator. Baguslah. Maknanya kalau you buat runway inspection, uh, you jumpa, it's not being counted. Tapi yang ini kalau contohnya saya ada satu airport saya baru dapat MOR. Uh, besi ya, eh? <laughs> besi kapal terbang jatuh daripada kapal terbang atas runway. Jadi benda ni kena buat investigation lah. So please lah, eh? saya tunggulah investigation report tu. Bila? Sebulan, dua bulan lagi ya. Eh? So very serious lah. Eh? So this one cannot be tolerated lah. Uh, maknanya macam saya kata sepatutnya airlines kena cerita Oh, ni jatuh ah. Saya tak go detail lagi on MOR tu. So hopefully saya akan dapat full report tu nantilah bila dalam masa terdekat ni. Okey. So plastik paper or kakas. Okey. Kat sini saya pun tak pasti kenapa you example kan. Boleh example tapi how about metal apa, apa semua boleh lah. You put example pun boleh tak ada masalah. Tapi metal yang paling penting kan ni. Eh? Ha metal ke itu yang atau ah, aircraft spare part ha. kalau you letak kasi aircraft spare part lagi bagus ok tapi kalau tak example pun tak apa tapi kalau letak boleh tapi alang-alang biarlah lengkap eh pula aircraft parts ke apa ke screwdriver ke macam-macam ha, lah ok dia punya setting work indicator dia 3 times per year ok reduce to 2 times per year by 22 betul so this achievement dia 0000 ok satu lagi kalau saya audit Sometimes eh, sometimes lah. Kan bila you present uh, LSP pada saya, kita akan approve tak approve kan. So sometimes kalau saya nampak this case, saya akan minta you all revise this one eh, SPI SPT pasal apa. Wah, airport, uh, suasa airport. You dah dapat perform baik ni. Kosong, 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 kosong. Kenapa you masih target 3 times a year? Uh, okay lah, you nak kurangkan 2. So, uh, itulah. Mungkin saya suruh jadikan satu ke terpulang lah. Ha, itu tengok. Tapi bila saya kata, uh, you make it satu lah. So, airport operator kata, tak boleh tu Haji. Nanti kita, nanti kita. Ah, okay. Ah, okay. Okay, ah, okay. Ah, okay, so, saya setuju. Okay. So, saya lulus. Kita maintain. Kita maintain. Eh? So, kita lulus. Faham eh? So, that's what IQ says that when you present to us CAM, we will have to accept it. We will have to approve it. Uh, ha, ni pun saya nak ajar pada staff saya lah regulator. And on your side pula airport operator, you kena present. Ha, kita kata, kita inspector, eh, kita orang inspector regulator kata, ah, eh, kau orang baik apa, performance kosong-kosong-kosong. Letaklah dua. Tak boleh je. Pasal next year kita ada upgrading lah je. So kita risau juga waktu upgrading project ni banyak set FOD. Ah, okay, acceptable. So kita lulus. So inilah IQ nak. SMS done by airport operator or service provider being accepted by regulator. Faham eh? Uh, ha, itu mesti clear. Okay, safety program in place. Daily schedule runway and taxiway inspection. By duty officer as peredikal sweeping with runway sweeper. Ha. Betul lah tu. Special runway inspection. As per request by ATC. Inspection runway after. Anyway. Okay, very good. Cuma kat sini, you cakap pasal weather kan? Tapi kat sini, kita kata pasal FOD. Ha. Jadi, adakah dia relation related tu? Ah, ha. macam ada pertanyaan sikit lah kalau saya akan tanya lah. Uh, ha, ni si weather kan. Yang ni cerita FOD. Ha, itu saya akan tanya sikit lah. Compulsory safety inspection after any work done. Ha, yeah, this one very relevant. Ha, this one very good. Betul. Okay. Okay. So further recommendation to conduct safety investigation if everybody found runway. Very good. Yang ini saya harap all of you Uh, third day, kita akan touch on safety investigation. So, I hope eh, every participant, 100 lebih, 200 participant dekat dalam ni, bila you balik ni, kalau ada FOD orang ni, atau ada apa-apa incident, all of you dah mahir. Eh? Dah well-versed how to conduct safety investigation. Okay. Atau dipanggil service provider safety investigation. SPSI. Bukan SPII. Safety provider safety investigation. SPSI. You tulis dalam you punya kertas ke. SPSI. Safety provider safety investigation. Itu term baru IQ. Okay. Safety, SPSI. So I hope Uh, at around this course you boleh aware. Uh, janganlah bila saya kata, eh ni kenapa tak buat setting vacation? Oh lama kena gaji. Wah oh, itu tak, tak macam tak tak apa comfortable lah kan. <laughs> uh, jadi after this I hope after training ni everybody know when to conduct setting vacation, uh, when tak perlu dan bila conduct setting vacation. I hope uh, tomorrow jangan lupa lepaskan peluang. Tomorrow you kena masuk Zoom awal-awal. Kalau miss nanti sayang. Kita nak share pasal Steve si Investigation. Okay. To implement recommendation from the investigation. Macam saya kata safety investigation mesti ada safety recommendation. Itu uh, wajib. It. To record FOD found on all outside area. Very good. Ini satu advance. Dulu you record on FOD saja. Tapi ini kita nak record on apron. Kita nak report on taxiway. Uh, jangan lupa ya. Eh, banyak saya pergi airport. Uh, dekat apron uh, you banyak collect FOD tau. Bukan found eh collect FOD is good kalau you masukkan dalam dalam logbook and then you analyze it. Ah, setengah port dia buat, setengah port dia tak buat. So FOD on apron tu biasa dia yelah I know lah sweeper tu dia masuk sekali tu sampah besar kan, cannot be difficult. But sometimes if you do some routine inspection, you find metal ke, you find kertas ke, is good. Saya tak ter saya tak kata wajib. I, I understand very difficult sometimes. Is good kalau balik tu you sempat you record dalam you punya logbook. So nanti hujung tahun, you punya safety officer atau safety manager, dia boleh buat analisis. For example kan, especially kalau airport yang guna apa, airport yang tak guna PBB kan, banyak orang staff, apa, passenger Asia turun naik, you punya metal part, bag jatuh lah, roda patah lah, itu kertas plastik. So you can focus tau, which, uh, which bay yang paling banyak sekali, itu kertas jatuh, plastik jatuh. So you can focus on that one. That's that's the guna of analysis. That's the use of analysis ni. Tapi when you want to do analysis, you can ada safety data. Tapi kalau katalah, okay Tuan Haji, kami this year mau buat analysis on FOD on apron. Uh, where is your safety data? Alamak, kami lupa lah mau masuk itu logbook. Ah, tak payah lah. Tak payah cerita lah. <laughs> okay. So nak buat analysis, mesti ada safety data. Jadi that's why kena ada FOD logbook dan kena diisi. Okay. But this one, I serahkan pada you punya safety manager lah. <laughs> Memang benda ni agak mencabar tapi it's good kalau you buat. Okay. All collected FOD in aircraft moment area to be disposed in covered destination waste bin. Very good. You kena tutup lah. Kenapa tutup? Kalau tidak terbang-terbang lah. Burung ambil letak balik. Saya pernah nampak satu airport. Bila angin tiup, boom, FOD. Penat-penat, you kutip berterabur balik dekat service road dekat airport. So, sayang lah. So, make sure FOD tu kena simpan betul-betul. Okay, tadi you cakap FOD on uh, runway, taxiway. Now you downgrade for the FOD on apron, which is very good. So now you can see yeah, this airport do it good three times a year for FOD on runway, taxiway. Tapi bila dia pergi ke airport, eh, ke apron, dia kurangkan sikit. So six times a year, which is very good. Okay, reduce from six to four. So performance dia nampak tak? Again, dia kata kat sini reported. Reported ni bukan yang jumpa eh. Yang di sometime bila pilot complain. How can I see there's a wheel eh, on your apron? Ah, pilot complain. Ah, itu sebagai counter sebagai one. Eh. Tapi kalau you tengah buat uh, tengah buat sweeping kah, atau you tengah buat apron inspection, you jumpa satu roda, that one is not counted as FOD yang dalam kes ni lah. Tapi it's good kalau yang you jumpa tu you record dalam FOD logbook. Okay, faham eh? So kat sini performance ni, this one, uh, according to this one, very good. Okay, the program pun almost sama yang kata dia ada schedule. So I will I will check this one whether it's related or this one or not. Okay. Okay, next one dia buat this airport buat bird strike. Very good. So kat this airport dia concentrate on swallow owl. Saya pun tak tahu swallow ni burung apa. Tapi tak apalah. Ayolah kalau saya audit saya tanyalah. Swallow ni burung apa ya? Ah, ha, saya tanya. Ha, macam itu. Ah, ha, so dia kata 8 times a year. Very good. Reduce. Tapi performance-nya kot zero. Katalah zero. This is just example eh. This one not real. So kalau performance zero ni, uh, saya akan tanya lah. Uh, Zarif tolong switch off eh. Of Zarif tolong mute kan. Okay. So achieve zero, saya akan recommend. Uh, can you reduce eight times ni pada six times ke five times ke? Pasal you punya performance dah bagus tak? Okay. Uh, Zarif, Yana tolong switch off. Zarif atau anybody yang dengar ni boleh switch off kat punya Okay, thank you. Okay, so kalau dapat macam ni saya kata okay, you punya burst strike quite good, 0000. So why not you reduce this age time to 5 times ke and then next 2 years you reduce to 3 times ke. Ha, itu kita negotiate lah. Okay, oh, tak boleh Ji Next year, kita expect banyak burung migrate. Ha, ah bolehlah saya saya consider lah kita consider lah. Eh. Okay, safety program, daily bird monitoring by the officer, saya akan check betul ke kalau ada masa. Eh. Wildlife hazard management plan, yang ni saya punya inspector lah, Cik Zul, dia akan check. And then clearing of unwanted trees surrounding aerodrome, boleh lah. Tapi tree yang durian, tak perlu janganlah clear, nanti marah orang kampung kan. Jadi kena tengok lah mana yang betul-betul tak boleh. Okay, wildlife patrol routine, very good. Garbage dump to be covered all time. Macam saya kata tadi, kalau tak tutup, burung banyak. Burung gagak pun banyak. Limiting time for agriculture. There's a very good initiative. Uh, uh, itulah. Tapi uh, siapa yang tanam ni kena baik baiklah dengan orang kampung ni kan. Cakap dengan lemah-lembut lah. Bawa pergi kenduri ke. Belanja teh tarik, -tarik dulu ke. Predict gas cutting in the airport grass area. Jangan potong pendek sangat. Nanti burung suka cari cacing. Training on general awareness. Very good. Okay. Uh, further recommendation. The application for development surrounding airport land. Uh, access for live attraction, very good. Live trapping by department, wah tangkap, bagus. Saya nampak banyak airport sudah pasang perangkap, uh, tapi jarang nampak masuk lah. Yeah. Wildlife ni getting clever eh. <laughs> uh, so maybe you can put a picture of somebody which is uh, wildlife takut lah dekat pagar, mungkin dia lari. Joking je, jangan buat eh okay coordinate with local authority for shooting of common crow bird ah ha, maknanya you kena layar, jangan main tembak-tembak saja eh kena ada procedures okay the third example uh, the third issue is on wildlife spotted error macam saya cakap tadi just now is bird strike okay bird strike ni make sure kalau you jumpa burung mati tengah jalan tengah runway tapi kalau uh, dia dia natural death ha, sometimes certain burung ni natural death kan dia kena COVID-19 ke, dia kena kapialu ke, dia kena malaria ke. So if you don't see there's a sign of macam kena hit by kapal terbang plus tiada komen daripada pilot. So that burung jangan counted sebagai bird strike lah. That burung just record, ambil gambar, catat dalam buku tapi it's not counted sebagai bird strike. Pasal bird strike ni you kena report pada IQ kan. You kena report pada kita orang CAM first and then we report to IQ. So, hmm. kalau you jumpa burung yang natural death, so don't count it as a bird strike. Tapi kalau you jumpa burung jatuh and then at the same time ada pilot complain tau. Pilot complain kata memang ada tadi kerbuk. ah ha, so you <laughs> boleh count sebagai satu. Sama juga kalau ada pilot complain kerbuk tapi you don't see any birds. I don't think kita kena count sebagai bird strike lah pasal tak ada bukti. Mungkin yang kerbuk tu batu ke Ais ke, kita pun tak tahu kan. Atau benda-benda lah. Jadi, senang cakap bird strike ni counted eloknya kalau ada, okay, contohnya kalau pilot complain ada gedebuk bird strike. Sekali tengok dekat body tu memang ada kesan darah. Yang tu you can count sebagai satu bird strike. Okay? Tapi kalau counted gedebuk tengok dekat body tak ada kesan darah, tak ada kesan bulu, tak ada kesan daging ke, tak ada kepala tersangkut ke dekat engine. So that one should not be counted as bird strike. Uh, so that this one is just extra knowledge for you lah to count. Eh? Tapi kalau you nampak bird tu memang dah hancur atau memang ada kesan-kesan terlanggar kapal terbang, that one you can count sebagai one bird strike. Eh? Uh, very important. Okay, this one selalu saya jumpa. Case wildlife dekat airport kan. So this one you kena jagalah. So you kata five times a year, reduce to three times a year, by year 2022, very good. Tengok performance, okay. Kalau saya pergi audit, biasanya I will go through lah. You kata okay. You ada empat kali 2019, tiga kali 2020. So, biasanya saya akan go through. Can you show me the record? Eh? Uh, show me the record the four times ni. Saya nak tengok whether you tackle the problem good or not. Why? Because, why kita buat SPSVT ni? Because we want to reduce. Kan? Jangan ada empat, tiga, kita tak buat apa-apa. So, I want to see. For example, you kata wild ball. Oh, Haji, ini 2020 sudah tiga kali wild ball masuk airport saya. Okay. What are your measures? Nothing ji, we cannot do anything. Tak bolehlah macam tu. Wah, nanti tahun 2021 lagi 4, 2022 lagi 3. Ha, itu yang kita tak nak. Yeah. That's why bila ada ni saya akan tengok. Okay Haji, after 20 tahun ni, kita sudah layas dengan itu. Kita punya uh, kita punya ni kan. Orang yang duduk sekali lah airport kita lah. Dia biasa tak tutup pagar dia. <laughs> kita sudah minta kerjasama dia tutup pagar lah, Haji. Dia orang selalu masuk lalu situ. Ha, so, kita minta lah dia tutup pagar dia. Bagi jangan ini. Oh, itu ada satu beluka, Tuan Haji. Beluka itu okey. Hmm, macam mana dia nak buat tu? Ah, ha, you nak minta orang tembak ke apa ke? Ha, tu you kena study. Some of you maybe propose, we want to clear the beluka. Okay it's up to you. Tapi kita tak paksa lah. Sometimes you nak clear beluka pun ada costing dan sebagainya. So, that one yang kita selalu discuss waktu kita buat audit your side lah. Eh? As long as you do something. Itu yang IQ nak. Bila kita buat SPI, SPT ni, you do something. Eh? You do something to reduce from 4 to 3. And then 2021 nanti datang audit lagi. Ah, ha, dia jadi 2, dia jadi 1. Ha, that is the purpose of SPI, SPT. Okay? And that's why kita tengok belakang ni. Okay, carry out shooting as and required. Okay, to conduct heavy analysis ke, to replace. Ah, ha, yang ni semua. So yang ni bila tiba wildlife dengan ber-strike ni, IQ kata there's no one way of doing thing mungkin dekat airport uh, bla bla utara cara treat wildlife dia lain sebab binatang sana lain. Belah selatan cara treat lain sebab binatang sana lain. That's why IQ pun tak ada kata one specific way of you to take care wildlife. There are many specific ways, eh. So dia kena disesuaikan dengan keadaan airport itu. Okay, clear, eh. So next example uh, fuel spillage. Ah uh, this one very important. Okay, Fuel spillage ni keadaan terbagi dua lah. hydraulic ataupun aircraft fuel kan. Jadi kita tengok. So kat sini dia cakap 6 times per year reduce to 3 times per year. So ikut record bagus. So kalau saya nak record bagus ni I will uh, I will suggest can you reduce this 6 times to 5 times ke 4 times ke. Okay. And then saya akan tengok. Biasa fuel Village mesti saya akan tengok. I will look. Ah, uh, this one one ni. Uh, what ah? Oh Haji ni itu kapal lah. Eh? Dia tumpah banyak je. 10 meter square. Okay. So you buat apa? kita just uh, charge dia lah, kita clean kan. Oh, very good lah. So macam ni you nak prevent, saya tanya dia lah. Uh, Waktu bukan bidang kuasa kita, uh. so saya akan suggest lah. Saya akan suggest, okay. Fuel ni bincang apa? Oh itu budak uh, airline maintenance tak berapa, dia tak pakai tray lah. So kita cakap dengan dia lah, okay. From this day, kita cakap dengan uh, airline ni staff. If you tak guna tray, kita akan confiscate you punya permit. Wah, nangis dia kalau kita confiscate dia punya permit kan. Pas dia. Ha, jadi dia akan pasang tray, for example. So, benda-benda tu yang kita akan tengok lah. Kita CMS Room Inspector akan tengok whether you do it okay. Tapi biasa kalau satu ni, kita tengok lah. Uh, serius tak serius. Tapi kalau 2021 dia become 3, 2022 dia become 4. Uh, so, worrying. Okay. So that's the purpose of LSP ni. Because kita nak tengok performance you from time to time. And then when to compare dengan measure yang you buat kat sini. Okay, uh, give me another three minutes before we break. Okay, next kita, uh, this airport propose safety issue runway friction test. Very good. Friction test ni tak boleh buat apa lah. You punya indicator memang kena 0.53 mu. Ah, uh, yang ni adalah maintenance level. Ah uh, maintenance level ke planning level? Uh, maintenance level kan 0.53. Kalau you 0.53 ni you kena bersihkan lah dapat deposit dan sebagainya. So nampak tak? Ini contoh eh. Dia bukan you punya port ni, ni contoh saya buat. Nampak tak it reduce awal-awal dia punya friction test dia baik. And then reduce, reduce, reduce. So sampai 0.53 you kena do something about it. Biasanya bila saya go on edit ni I want to look at the result of your friction test. Eh? So inilah dia among others dia. Dia punya ni this one memang ada SPI, SPT lain lah, you mesti pergi 0.53 lah atau 0.42 tu you dah kena no time kan, uh, that kind of thing lah ok uh, next runway incursion, one time a year so maknanya kat sini this airport decide to separate runway incursion dengan runway accident kat atas tadi lah so it means number 1 ni maknanya you tidak masuk kepada runway incursion lah, eh? uh, this one tadi kan uh, number 1 ni, aircraft related ground accident-accident so tak masuk lah. Yang ini mungkin yang lain lah. So yang ini random incursion ni yang lain. Okay. Of course lah random incursion bukan ground accident-incident kan. Hmm, walaupun dia berlaku kat airport kita lah. Okay. So one time a year, ha, macam saya kata tadi, kalau dah one time a year, dia kena maintain one time a year by 2022. Eh? Dia tak boleh to reduce to zero. Tapi kalau index boleh. Uh, one one time one per one thousand aircraft moment contohnya bukan one time one per one time one time per one thousand aircraft moment and then to reduce to 0.5 per one thousand aircraft that one allowable pasal di index eh tapi tak boleh to reduce to zero times so you ah itu tak boleh pasal tu adalah numerik eh? Okay, achieve zero, very good. Uh, kalau saya tengok yang ini, I will audit on this one lah, safety program regular runway inspection by duty officer. Uh, saya memang akan selalu saya minta, can you show me your runway inspection daily inspection form? So kalau dalam SOP you kata you check tiga kali setahun, eh tiga kali setahun, airport tu lah tiga kali, setahun. tiga kali sehari. Show me, saya akan check lah. Oh tiga kali, tiga kali, tiga kali, tiga kali. Tiga kali. Okay, uh, apa yang jumpa? Sometimes uh, benda yang tak ada, wing balai tak ada, you tick juga. Okay, uh, ya, itu tak boleh lah kan. <laughs> Sometimes ni certain lights tak ada you tick juga ah you too make sure ya yeah. bos-bos ni kena make sure you punya tick correctly ya yeah. Okay, I think uh, kita dah tiba pada kita break so i suggest kita go for break 30 minutes and then after the break insyaallah at 12 o'clock kita akan sambung balik go through this LSP ya yeah. Okay, thank you very much see you again Hello. Oh, no. apa? Oh.